Экологийы ӕмӕ алыварс дуне хъахъхъӕныны бон агъоммӕ сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды аивадон рӕзты центр «Заря-йы» ацыд экологон акци. Йӕ фӕлгӕты адӕмы размӕ рахастой сывӕллӕттӕн спектакль «Королева цветов». Сӕйраг актертӕ театралон студи «Дебют-ы» хъомылгӕнинӕгтӕ. Студийыл цӕуы 10 азы. Актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл та дзы ахуыр кӕнынц дыууын сабийы. В выборе темы сказки, конечно же, у нас доминирующая бывает эта тема экологии. Мы хотим через детей, через сцену сказать людям, призывать их, чтобы они бережнее относились к нашей природе. Спектакль у нас больше костюмированный. Как так, таковых декораций у нас нет, но костюмы мы попытались сделать более яркими. Вот, и будем удивлять своей игрой, будем удивлять своей верой в предлагаемые обстоятельства. Мадзал сарӕзтой горӕтгӕрон районы ӕвзонг натуралистты станцӕимӕ иумӕ. Акцийы фӕлгӕты сывӕллӕттӕ биноныгӕй ӕрдзырдтой дунейы экологийы уавӕрыл. Сӕ хъуыдытӕ ӕнцадысты бӕрӕггӕнӕнтыл.